Ministériu Saúde hamutuk ho kompañia Unilever no kompañia Pixel Asia Production hala'o kampaña ezaminasaun saúde orál ba labarik sira. Sábadu loron 16 fulan Marsu ne'e iha Timor Plaza, Dili, atividade ida-ne'e realiza hodi selebra Loron Mundiál Saúde Orál ne'ebé sei monu iha loron 20 fulan Marsu ne'e. Loron Mundiál Saúde Orál ba tinan ne'e ho tema Talk to a Dentist, ne'ebé ho objetivu oinsá mak bele promove saúde orál ou dentist husi baktéria oioin ba labarik sira. Reprezentante Ministériu Saúde, Vitorino da Costa Araújo informa, liuhusi kampaña saúde orál ne'e atu fó hanoin ba inan-aman sira oinsá mak bele kuidadu no prevene oan sira-nia saúde husi moras nehan. Jadi, ohin ema hala'o iha Timor Plaza, ne'e hanesan advokasia ida ba ita-nia inan feton sira, joven sira, oinsá maka atu kuidadu sira-nia saúde ibun no nehan ne'e, hodi ita hodi iha tempu ida-ne'e, hanesan tempu kampaña nian, ba ami-nia Loron Mundiál nian, ne'ebé monu iha loloos ne'e dia 20 de março, maibé ami selebra bele antes, tanba ita haree ba hanesan situasaun, kondisaun, ida, atividade ida-ne'e, ne'e suporta husi Unilever, no mós husi UNDIL, husi universidade ida ne'ebé maka iha departamentu dentál. Empreza Pixel Asia Production, Lena Lenzen afirma, kampaña ne'e realiza iha Timor Plaza, nune'e ema hotu bele asesu, liuliu labarik sira, tanba saúde orál ne'e importante tebes ba sira. Husi ami-nia parte ami hanoin halo iha ne'e iha Timor Plaza, tanba fatin mak asesivel ba ema hotu, ema halibur, ema barak hotu, ho husi internet ema barak mai, ema have fun uitoan, mas mós rona mensajen kona-ba importánsia saúde orál, importánsia kose-nehan. Sin, tanba ne'e, saúde orál kose-nehan, loron ida dala rua, importante tebes ba labarik sira, tanba se sira aprende husi ki'ik, depois mak sira bele sai ema boot saudavel, ema boot ne'ebé, ya, bele susesu iha eskola, susesu iha servisu, sin, susesu. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu Dentária Maria Fátima rekoñese, komunidade barak mak seidauk iha koñesimentu di'ak kona-ba saúde orál ne'e, liuliu ba labarik sira. Ne'ebé maka seidauk iha koñesimentu di'ak kona-ba oinsá kuidadu saúde nehan no ibun. Ita hotu tenke hatene katak saúde nehan no ibun ne'e importante tebes. Ita kuandu nata han didi'ak, rahun didi'ak maka ita tolan, entaun kapás ba ita-nia saúde. Kuandu ita-nia nehan moras ka nehan koak, atu ajuda ita tata nehan, tata hahán, deskulpa, ho rahun, ho dodok didi'ak, la fasil para ita atu tolan, hodi nune'e bele provoka fali ba saúde seluk. Por ezemplu, hanesan ita-nia, liuliu alin ki'ikoan sira, kuandu nehan koak, nehan moras ona, la iha vontade han, entaun, saida mak sei akontese ba sira, sira-nia vontade kuandu han la iha, entaun sira-nia kresimentu ka dezenvolvimentu ba sira-nia saúde isin-lolon ne'e la di'ak. Barak liu mak afeta sira-nia saúde ne'e, sira-nia pesu ne'e tun. Ida-ne'e mak tau matan tebetebes ba ita-nia alin sira. Portantu, eventu ne'e realiza tanba hetan suporta husi kompañia Unilever, ne'ebé apoia sasán hanesan Pepsodent no eskova, hodi fahe ba labarik sira. Selebrasaun ba Loron Mundiál Saúde Orál ne'e, governu sei selebra iha munisípiu Ataúro, iha loron sesta-feira semana oin mai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.